famawina le whaatino ai se sa ili linga a o se suenga le au nanga whaasanga ia te ia. Se vaenga wanga ia whaatino ina ia sa ili pe na iaini wha maunga ma whaamtalanga ma ali na whaasoa atu e lea ali i leo sinia ili vaenga whaupawhai le leipa a whaatalanoina lona awa iatu e tamoe mo lea pāti. I reporti ma le New Zealand Herald o lo whailoa ai le komisina o leo New Zealand ia Richard Chambers. E leo iaini wha maunga o tā uai le tu ina atu pe na whaasoa e lea li sinia ni wha maunga ma ale ini vaenga whaupawhai. Ai o le a whaatino pea i loilonga i whailoa inga mawhanotanga sa ia awai ai. Pe na iai se taimi na whaasoa ai e nei du ni whamtalanga. O Rakesh Naidu se taitai leo lo avem whaatono le vaenga o tā o le New Zealand Police's Ethnic, Iwi and Communities National Partnerships. Ma e lona se fuma e tolu lea sui tau wā mo le vaenga whaupawhai le leipa. Ai talu wai o le tele o atu ngalunga i leona tu ina atu e lea sui tau wā o ni whaamtalanga ma le ale au nanga o leo tu sai foi mamata upu lau tele o le ala lea na whaatino ai lea vaenga. Whamanino le komisina ia Chambers e tāua tele le whaatu mawina peo le tuto atasi o le au nanga leo. Whapea ai mawaenga tau whapurikiki. Ma e te tau lava i so se leo o lo iai se whanaunga e awai upu whai o malo. E nei whailoa atu i ona taitai ona fuafuanga. I le tūlai ai o lea mta upo o lea na tali le taitai le leipa ia Chris Hipkins o Rakesh Naidu o se tangata whaamaoni ma e lea ai lava se taimi. Na tu ina atu ai e lea tamaalii o ni whaamaumaunga e peo nei ai ni maasalosalonga ua whaailoa nei. Inisio tala, ele o tau whaailo tūlanga lolo wao le tau a awhiai nisio whaitu o Wellingtone i ona ngā taifale i saute po le South Coast. Mai reporti o lena whaamawinai e le te leni a awhianga mai tūlanga o le lolo wao le tau. E peo na moli mawinai le sautelo le sami ma maua o ave ma ngalu ma o atu lava i lungo le ele. Ai ui le tele ai o ni a awhianga o lena maua le whautuaina o le toa tele se poloa inga o whalavlave tutupu whawhuasei po le state of emergency. E tāpuni ai le tele o awala ma le anga i ese ai o le toa tele ma yola tau fale i ia whaitu i la matango le neiva yaso. Whailo fo i le toi whaaleo ngā ina o le poloa inga le Aoauli o le asolua. Ina ua whaaleo ngā ina tūlanga mātu i ana iai. Po le vaenga o ta o le high risk period. E ui o lo iai pēr whautuanga malapta inga mo o ngā sami. Ta ua le whaatino ai o ilo ilonga i tūlanga o le whaitu. Lea na maua atu ai le telo sua sami ma le one no o atu lava i isi tūala. E au fia i whaitu o Fido Bay ma Island Bay. Ai o le tūlanga le lei e le iai se fale na matua i a fia. Whamawina reporti le fisilingi ai le toa telo tangata nuu o ia whaitu. E na tala whea ngai le whaatino ai o se poloa inga. Talu ai e le i whaapea na matua i a fia ma pangati o lato ai. Ana tali le pule nuu e sa o matonu lana whai unga na whai. Ono lea lava na whai ilunga o whautuanga ma lapta inga o le ono a fia i o tangata lau tele. Ai maise lava i tu o lo lalata i le sami. O lona whanaunaunga i a whaamua pea le saunga le mua o tangata uma. I wairarapo lo whaatu mawina le iai i lalo whautuanga mo o ngā sami matulanga lolo wao le tau. Whamawina e sui o le vai tau o le malolo si telo savili e o atu lea i le se lau kilomita i le tu la. Le olo o whaupopo atu i le matau tia tele o ave mangalo o le sami. Le olo o muli mawina ai a fianga i tu o lo lalata i le sami po coastal areas. Mai tala mulmuli o whailoa nei e sui o tā o le Poverty Advocates. Tūlanga o le toa tele o whanawa o ngā wawa aia le anga i esa ili ngā ruenga, ma ua whai ngā ruenga foi. Ina i o lātou fesoswani atu i tūlanga pangatia ua ia i o lātou a inga. Ona o le taungata tele o le soifuanga ua ia i nei. Ma o se tūlanga ua whaali ai atu ngalunga. Taluai ua tauau na fia le ola soifua ma lolo ina lele o le tamei titi, ai meise o le ola o ina o i lātou nei. I se tasi o mata upolo o whaalia ai se talavou Samoa, e le vasenga sfuma le tolu le aonga maolunga o Papakura High School, e ngoa ia Sam Saenga, lea na whailo ma whaamatala, e o atu lava le lua se fulu i tū lai le vai aso, o lo onga lue ai i se whale o loa po se supermarketi. O lona tu atu leo le tau au fisoswani si ona tu atama, ma si ona a inga i to se fulu ma le tasi. Ta uele nei talavou o le vaaya lofa lava si ona tama leana mafuai lava o na iangai e sa ili se ngā luenga. Whamawina o le tua ao Sam o se avita avali o le vahenga o le Uber driver. Ma e whaatino fo i sana pisinisi la ititi. O le whaatawina atu leo o keke pua e tau mawhai ina ia maua se seleni e tau sia i sio lātou a hinga.
I reporti ma le Child Poverty Action Group i le tausanga lua o lua whao o whamawinai. E la talawa le sefulu lima afe tupulanga talavou o lo ngalo lue mo le lua sefulu anga i le lima sefulu le itu la i le vaiaso. Ono o a fianga le tamau a inga. Ma i ia whaamaumaunga na mauai o le tetele o itu la e ngā lue ai se talavou. E whailava sina o na fianga i tau mawhainga whanau ia o onga. Whaamanino i le sui o le Auckland Action Against Poverty ia Agnes Mangele. Le te leo a fianga e pe o le uti o havanoa whanau i tūtaua o onga o le alato maua. Mawhainga tau na usia fua whanga se lumana i le lei. Taluai le alo le mawhauwhau le tameititi i a fianga o le ainga. Mo le aonga Papakura High School o lo ta ua le Pacific Liaison ia Lesieli Samiu. Pe a ma le fase full pasene o whanau a aonga o vasenga suma lua ma vasenga suma tolu o lo ngānu lue. Ve so sani o lato a inga. E ui tu langa whainga tau lo whea ngai ai ma Sam sa enga na ia whailoa o lo mawalunga lava ona moe mitinga ma wha moe moenga. E wha au wau ana o onga ma anga i atu le universite mo se lumana i le lei o ia ma siona a inga. Tato reporti na whaina tu wha ta CLO Radio Samoa mo le nei tu lao le aso wha whitai wha whonga mai tō wha soifua. When you shake up the radio Samoa, lua lua mai, washi mai, Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, tusili mai, watolo ai. Radio Samoa.
ta po ya tu te musu mata puni mai lo utu e te so ona ma a pa mai ma futi atu lo ulu wa fa a di lo poto ya upu matala ando lo mi ai lo nga sala wa e fa anana ya me ana pai wa le ba no mai sa sangi mai lo telefoni ai e tu la i ma e alu i fa po o winga ia e te no fo ma fa e te mana o te ma salu salu wa e asa e ma fa ale o te le mai e sanga tolu o tala noa au tau sa e ma le a fula o kuka o le ko pai koko Samoa so le tango la se puni tango la pa usuka ta ua le wa uma le fala o mata le pule o e pe pia ni kuka o te le isau i se umbukuka o te le isau fo i se pangu tu suka na o sau i a te oe o na o le tapa ai unga o le pa ai fo i punga le wanga mosu o ya so uma na o wilo ai na le pengengo ngengo ai o lua mata malong tina o ula mutu na wilo ai o upo fa amata langa o upo fai fai i a te au wangau le tau si puni la au a o utu utu ma pea a to popo wa pi o ai le a mo fau ai longa te no lo fa no no o te no voi de so a so wa pe to se ta mai te nei ti ti le fa amo mai no to moa wa pe ia o se pui mu i le pui no le pa to anga au lo e ta lo ane ya pa anga ai fa ia masua pala pala so le tango la se puni tango la pa usuka ta ua le wa uma le fala o mata le pule o e pe pia ni kuka o te le isau i se umbukuka o te le isau fo i se pangu tu suka na o sau i a te oe o na o le tapa ai unga o le pa ai po i ponga le wanga mosu o ya so uma whatever on the we know I ngala bai ngai ngala api polinga so te pue pue ata ma fe asa mi ai pe ele ai so ai nga ate le lo mai o le mu
poi pongale wanga mosuo ya sumba. Alifa ai poi pongale wanga mosuo ya sumba. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amor. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. Ole Jamie Wala One Chile Radio Samoa le Aoauli Matango Fieneo la so lulu la so se fulu o le masino yuni lua fe wono le was fulu vanu mala fa midute o te enele tu la e lua o le dasa e fa fonga i se o totonga o tātou tala i vai whanua o le deifo ia so e pe o la fonga da tu mutai pereina le tu mutai e po le fiamu fo ia le ulua i li aisha hu tola vaenga o tola fo ala Radio Samoa o la mwhina tu e fa fonga i tātou tala da ya i tono New Zealand pe a tale tolo i le Aoauli nei ma lo le feo le faiva ma lo le on sai ma lo le ngalo lue ma lo foi le dofo ya ma lo foi le mata TV ya ma le tu so le muko vi le lo fole tu o te me lo tu sei fu ma lo ba tu ola tanto te toi sila fai foi me fitampa e lungo pe am ngal e ai tono au kilani lungo le tanto wala leo le tasi lima iva tonu amo antoi foi ma le tanto wala leo i Samoa o le tasi ono Jesse ma le tasi fa mo ma lo le faiva ma lo foi le ono sai wa tanto wolia le onga tonu ngale mu foi o ngal wenga tite ma faiva lo filima ole neiva ya solona lua le masino yuni la cancio foi leo le unga tonu foi o onga ale fana le dei foi vai so fo wa la vala o tawina o la to ma fo fa ya wa se lumana i manuia ya ai mo na molil fa ma mo fa tangi le tutua la udanga foi le telenga ya ti pe le to ma tanga mai le town la si je weer met voor stimulering maar aan toe level time to maftai le ding voor ivaing ole Aoauli le polo kalame ole Aoauli ma Fofogamua si je weer le to life fa ile afia nei ja fa talvat ona pa ya le tua ole da fo wa mantande toi taper pena ya lana upu fola walo na no le fa unga ole ding va so malo le tatalo ya malo fo ile ona sai wa sa wan malo ole ding fo ivaing tau ya elegante leo pa nga masani yele tantu wala leo tamba mtida ma tua tu i malumuli panga tono mo te malawa antoi foi mo fuanga o lo to si ai lo o to soi fu ma lo ina le nga tala tono ni sila ai fa pe foi yele tantu no fuanga le modeli sala fai nai longo i pulotu o le ma u tala nai ma futa mai foi longo le tantu wala leo ya ni si foi yo le au fai nga luenga ma lo la via to le nga lue ma lo foi le on sa ya i tu mua i dai le fiango voilele o lo ia le tanto no fanga le ya o mapu i fanga lele o lo mapu tu ia nei te mama tina ma tua ya ele ngata voile o te mai te sa o lo fa pele o nga luai i tu tonu le no fanga wala vale tausia o le soifua mano loina o nei o tanto te ma mantina ma tua ya dalusia o le na lava mo le sosani ya wa ya ta mafa foi e tausia i lan tu o anga ia tu le tanto no fanga o mapu i fanga lele fa solo antu le tanto fa malo ma le tanto fa talo fa i le riva engo le Aoauli i le malo si le o lo fi tai tunga e wale sa i linga o manuia e pe o le tanto fa malulu i tono ni e tru malo le fa i le fiva e malo fo i le fa longo tinga talo si o le dai anga i umantu na i tanto walo mafanda e ya onga o le nei fo ya solulu e wa toi luai le was toi am tai au ya sforeili ya ona uma fo ila ile te le lo ya te po le ala mai tang dai o le mele o ye le alu was ile dei vai ta sole e pe ya o le emole mata na o lo mo ini to ai to no fo ilunga ko e amaka fo ila ile ya ko e o ku ile afiafiana ni mo ini to ya la ilunga ya ona o fo ile le sforeili fa penda
e pe ia le se me ku pu fa ngol ve so nga sko nga ia sa ia ko ia mo foi le fanga ile aso fua ia tanto ia amantele aso fua ni sina amantele sa ia o isi vau ta amatanga luenga ile sa le se o taimi tanto te ngalu ai se o taimi ia e tanto te malolo ai o le mepi to silio na taua o le nai maua ia launga luenga o se tala e pe ona ta o mai le tanto telefoni le so ia le fa mawina faisi to tele o fana wa onga o lo ua fa pelea ona anga ianto isa ilini ala to ngā ruenga e fe so son yai i o la to ainga i le tangata o le soifuanga e pe ona tātou yai le nei ta e momoli la o fa malo mala o fa taina i nei ia alo mawhana e ui ele o se tau mata fa yoile da o le vave alu i te whainga ruenga e afu so soani i le tau singa o le ainga ai a fai o nei toa lolo to ia ma e va iantu lo tamapo lo tina o le da o lo o mo mia le so soani fa ma lo le fai o le fai e oi e le se tūlanga fai ngofi ia le tau mo fai e tau a vele ngāru a min le aonga ia ma tau mo fai fo i ngā lue mo le ainga e wa antono ni sina o taimi le tau waina e afu na e alue fai au mea aonga o le da wa e alue fa alue te ngalue ia wala wala sa ili ngā manuia ia antonu fo yo o me ia sa whaia e nei o tātou mātua ile va aima le mai tau fo iai i mātua o mātua i Samoa i le da fia o tau sanga wa tūna iantu e tō fia i tātou ia nau o lo le senga fia malo lo mai lea onga ina ua e vai atu wa amatana whai fo le malo sio le to ina ina ua e vai atu o to tele na yo uso mau tua whawhine to tele na yo uso mana yo tua ngani ua le lava i le whaasoa a le toi ina ma le lo mtua o na tu wai lo leo la wa onga a e a nga e sa ili sa ngā ruenga o lau sa ilinga la le dao le ngā ruenga le wa la ina manuia a inga ma mawhai e fo o na malanga mai a nisi o tau a inga i whafonei a wala wa sa ilinga leo la manuia ia fa ma lo le fai o le faiva o te le fai antu e le anga pe le pea ai o te fa malo atu ona o le totoa o loto nei whanau le fai ngofie le rei antu mai o le matoi to te le tangata wale ni ala antu ngā luenga tono lusila le waita ona o le amantai o le tāpuni puni o nisi o pisi nisi ma company i le fai ngata o le tūlanga leo lo i tātou le rei waita e le o se mea fai ngofie ai a fai o nā lava e lava lau whasoa o le nai te lelo tutongi ia ma nai fo i sefe lau seli ma lo le pakeki le lei ma lo le fuafua le lei ma lo le so awa e le whaingofi e whai o pili o le moli o le pili o le whale po le mokes ia rua kwai lunga ma le inisiu ia sa waila ia ma le land rates ia e water rates ia wha solo antu waile i lau tā avali ia tangi mai la ka ma fo i lele le vai tau nei a mise au na pa o longo e ke kala ngoa mai le va o le luosela nga i le coach na ka la le pa ka vale kas a so i umala pa o fa ka mi kas ia o le dawa e fa fonga mai longo inga e afe monku le me su i pa o tava a tangi mai fo i la le afi o le tava ia e ke la ki pa mo se afi second hand e su i a le o le kia ia pe su ye le afio le tavat ia a fa le tonu mai e mangisi va engor kava oka ia le da ai fa malo antu i fa nau o le ua o foina le la tu e fe so son ia dai o la tu ma tu na pa wale tu wala ia male fo tuanga le tantu por kalame ia awale avea ia le tupele ma wa mai na i fa na o le a fa tala le i mata tu ma tu ma le tu le mauna ina yalo mafanda e faa wau pea le tūlanga o le ola a o wina i alu pe e a onga alu e fai ngā luenga alu le lotu alu le a onga fai ngā luenga o inafo e loa e le tamititi e le fai ngō fia li le olanga le tātou te le tau te soifua mau tātou wolai
fa pea mon ka makikia nga o le fahia o fua onga alu le onga sa ule alu fia a kangi mai le kupe a vanku le kupe manga o mai le mea a vak manga o mai ke le fongi nga lo wa kwa o mai ke le fongi le fa ke le fongi ele ai ele fa penale o langa le nei tau te soifua mau to olai ele o fa pela o fa tu se fa mutalanga a me o fa tala le o matu le a faia o le tūlanga na o iei le rivaita. Tanto o sa Antonio le o toi umisatei. Ona toi whiololo leo le tamau a inga o le tanto o tino o New Zealand. Ile mai tau atu fo ile le tuk mamaina leo le tangwanta o le pingsingi ma le soifuanga le wei i tato. O le fo ina fai mai na whana ilalo e le tino o Iran. Se helikopta a le militari a Amerika. O le na helikopta sa whapele o na ia petoloina. Le o ngā sami foi le o le Strait of Hormuz. Le o lo vevesi nei ma poloka i le fe malanga. Va a swau, e le nganta o va a nei o antu e a maisua. O va a fo i nisi o tunu. O lai poloka i tutonu. O lea o ngā sami. I le tau fia i le poloka ina. E le tunu o Iran o ia va a swau. O lea lana tani o tuai a Amerika i lea o swainga. E pe ona tua ia i le tunu o Iran. Malan tau tapomuina fo inisi o no fuanga i to tonu lava o le tunu o Iran. Mai fōringa mai. O lewa savali le lua masina o iaile me fo i lele ka o le ceasefire. Pe le o toi teleni pomu o whapapaina i to tonu o Iran. I le vale o Iran mai se tunu o melentu. Whaasanga kau aku ia Amerika i o Iran. Ai aruange i Iran ka pomu atunu. O lea la tau te tūtua oi. O le iai no fuanga o le militari a Amerika. O le fo ia nisi o la tau company i to tonu o nā tunu. Maakiri ai lava. O ngā aru i runga kaun kā o le pengsing. Marikiso le tātou te tongina. I to tonu o le nei tunu. E fōlinga maila. E ono a whaina tuai ma le whaataldoang. E pei ona wha ngā solo. I le nei fo i vai tau le vale o le tunu o Amerika. O Iran va pe foi. Le tunu o Lebanona ma le tunu o Israel. I te tonu la o New Zealand o le so le na wha iloa mai ai. Se wha ma avenga ua wha pele wha pātia le leiba. A whai la tau te tula i mai i le isi whai ngā malo i te tonu New Zealand. O le wha pele o na tu i nātu ia i nātou. O le wha ngā ina ia whemalanga inga whalawai tele, public transport. Le lua se furu tāna i le vaiaso, e wheso soani lea i le tau o le soifuanga e pei o le iai. O le nā lua se furu tāna, e ono maua i le afe lua se lau tāna i le tausanga, e wheso soani e tuaile le tau tau le soifuanga. O lo o whapea mai e le pātia le leiba, o le a whaatupeina lea seleni, mai le vaenga lea wata o le National Land Transport Fund. Mai tasi le pasene e tusa le ma le ono sifuru le 5 miliona tala i le tausanga o le ama whaiona la tau whaonga ina e whaatupeina i le fso swani. E lua sifuru tala la mo no fuanga e to tele ai tangata ma tele ai au nanga mo whemalanga inga e pe ona iai tātou nei au kilani au i nai Wellington e antoi foi male ai o kalai estete. O isi pe tono uia pe ona iai lava au nanga ia tau whemalanga inga ai le to tele nisi e afo e au mawai e se fulu tala o le a whaanganga pe tu i nātu mo i lātou e whaonga i nai a whemalanga inga whaalawi tele o se tasina o vaenga e pe ona ta ua mailea e le vaenga whailea a le leiba e so swani e tuai i le taunga tau le sui fuanga e pe ona tātou iai i le nei fo i vai tau. A tonu e se umanta tau ma mei ka kou ke vevesi ma ka kou pisi ai. A whaia e pe ono whai atu. A whaia o ngai lava lau whaaso. O lana mea o le ai pole i fua oi. A o maa kouna ne kau whaaso so. Iepi e whaapenga. I oi. A whai ua le ai a se mea mwhiona e a pai ai. O le paangungua iai, su e se ainga ngā le fua le nako avoka. Pe ke alu mua e kau ai whaango iei kai au. Be
oi i tai ni uma so ni lalu langi ia ai lau fu a no fo pe ia o te rua ala u fatu lava o e Samoa no ua tu no ua o te bibi te pia i lo i moa Walongo longo a o tala tau tau a o i whaanga tama o si manongi sa sala e tu mau i lo uanganga mo o ngai o ni lo to o te fia ta watu Pia fina ngalua i le atua o te fia fo i atu Talusia ai taunu ulo ufa a moe moe Samoa o te fo i atu tawa atasi ma oe No fo pea i au te arua Aula u fatu lava o e sa
A ta e ia Fofogamua. Ta e tutono le lapisi e la fo iai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasani. Le anga le ai masi vaenga o mea ai maona lapisi. E wha maua. Ta maki Turuki, all together, Auckland. Le Shine Dental, lau fale fa ini fo fa moina. La to te fa ia fofa tal no anga unifo. Ia so lulu tai tasi. Te le awala me fa ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa ile 5 Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono onu fa. Lua fitu ono onu fa. Mo le Shine Dental e ia inga fa pito. O lewa joe lo se fulu ma le tasi ma la familu te una jale o le July tonu e fulu ba tu o le dawa nga yantu e ma tu ma ba ja vale fo e fa tali le temi e piki e le fa na wa onga e le tu wa yo onga i le fo ya so lulu ya ma lo la vale on sa o fa pe i mai le a ping singio la ta vale po le kiso la ta vale ya lenga o le vai tau fole ni. O le au ngā le mea ngā le whea lua i sono. O le toi au ngā fo i le mea na o le alu so o le whana o lo. Alu le whana o lo. Whaakasi a ngā alu le whana o lo pe whaalu a le vai aso. Wa te le lupo le ale me ki alu ai sau. Ai le whaakau le keimi e kasi le whaakau ngā le vai aso anto. A whaifoi e fua i lungo le sele. O le si foi da ngā me kaunga e fua le ria. Wai, e iaka koka vale foi e se whir pingsi. E foi tantu ta vale ta iono o ngā umuka I valu o ngā. O ka malanga e le umianga e mingo ia vea ku. O mu mai malamoni. Le lei, se I wha antala whantu ia I lanto ia o le vana mafuto mai. E lunga o le tantu polo kalamel tina ia sina leo. Antala whantu le rei vaenga o le Aoauli le ngantu I leo miu a mosa. Lumana iau sangi pepe va pefoi liu rina poto nei male ainga le mafutomi nai le fio anga nei yafu le motele salafa tole o me yema kwa mangingo I oli le kako ala liu o le tasi o no tesi le tasi famo ya ale o le da foi o lungo o le tanto YouTube o le Facebook ale Radio Samoa mai le motele salafa ya male fio anga nei yafu ma lo la vali ile fantasy mai ya ma lo fa ma lo si le vaenga o le aso na wa toe lus fu minuta ntale o le tula e fa e sa mo la como DJ Big K ya ma lo le nga lui yo ma le tu au voilà ya elenga jai le telenga ya vai mal no yo pula pepe o le verb to mo na fa yo na tuinga e le ni fo I vaenga o le Aoauli e va pena la vole nei so I fuanga ma le yo la o le aso wa e malosi o le aso foi ya ua e vai ka ko foi mai le mai o le tanto wa foi fa fianga le ona o ta wina tu le paseni o tanga taniusi e le fia o e vai ni fo ma mai ese foi ya lanto mafuanga e lai ona le o e vai le fo ma o le vesilila o e la vea ile yoe ia po le fia alu e vai le fo ma Yo ka ilo ya ki o e a o le a foi lau mafua.
Tamalo small band mala Pacific Lam band le toi langi de bailea ole fa tunga tua ya le tia ma le pese wa fa ngoi na fa de ne fu me uma pa tano fa toi fo ile sunga ile au so soni le to fa ya banga mali yo pu fa valu le ni va ngola wolu jelo ya la fo umana inua na fuala au fo ya ile taina le tolu ile ni va ngola wo Talavanti lo ipola tuli moe malo le soifua ma le langi ma fa taile ma to mai le ni vai ngola o se tasi su enga sa fa ye to tonu o New Zealand ma silingi ai a tangata e silia tu ma le to afi ile tulanga foi le po le ale ma fu anga ya la ina tanto fe pe ka ko ke le fio e va ile fo ma i pe e fa lo ngantu wa e mai e mai ole a foi, ole mali ia. Pa me o antu le fitu se fulu pasen. Fitu se fulu pasen yo ila antona fesilingia. E le fie o va ile fo ma. Mai tele mano no i mau mafu anga isi. Ya ele fie o i tanganta e va ile fo mai. Ai o se tasio mafu anga pito isilio na la walunga. Ele tali maila ila toia na fesilingia. Ile su enga le fa so I fo malo loina olo la ntu fa pe mai e foi ci tamo tau le vai ngol melo fo ma ile ri vai tang o le la ntu talina o le tali pito siliana ntu tele tangan tai tali mai foi ci tamo tau le vai ngol fo ma ile ting nei e lo na lua tu la ia e ma le tali fa pe e le fe kawi malo la ko kai e le fe tau ile nga fa ci pis ia o isi talia o fiai ia male mamao o le meno no foi male me tu ele fo ma ia o isi foi mai se mai mau foi ke mi ke no ko ele fo ma I ke no ko fo la wa inga mai momu ia o fo la fo nga le la ko ama o si ona pona na tanto le o va ile fo ma I pe va pe o yenga se pe o ti nga no tino ia pe a po le ale fa no ngona ia toi fa mai e muli ane ona matua I taunga tai lea o le whainga o tonga fitinga pea o ile o nga sengasi o lo a fiai tatou e ama o le mena e whaatungli ai le tele o lisi o maunta nga sengasi tono New Zealand ia ona whatu a maua muli ane ua tuwai ia ua tu nga se tūlanga wo ia nga sengasi fo o lo o a fiai nisi o tatou tangata nu tono leia tutu ia ta ilo ia toi pe o stanga te fie ke alo vai le fo ma a ki nga lo ulu ia ale lava lo le malo sul penkolo e alo vai le fo ma ia po o stanga te foi le ki nga e fa lo ngakula e oki a nga ke ngofo il fa ia le na o le vai nga ta o le ma wa mai le susu engale sa fai wa mai o leo o onga o yeilo fa talali ma lo le to anga le tialo va ai le fo mai awa a ola ina tu nga pe onga le afu ile mai nai tia afia o longo winga ia e ke ka o ko ile forma ia ona mai ma wan tu ile o lo taimi na ile forma ia e wa ile alu te fainga lo nga ba pule o ia me fa ia ma fa nga yeilo taimi ona ua faisi tu wai ona e anu e vai le fo ma o le si ngase le fa mai to tele tato ua le ko e fai
O le tātou o le wa inifo mai nifo. O wha pe I mai au o loa I le nei vai tau. O ngai ke ko anga ke lua mafuka ma Colgate pere ai. E wa o leisi lea au nanga so le tono New Zealand. Se o ke whai aku so le o le makua whewhewhe o ka koe oe vai. Ona o le taunga tau. O le makua I kaunga kāre mawhuwha. O le vai ngau mene o ai misembo meu private clinics. O le mele tau, o le nifo. Ia o le mafuanga fo I lale na. E to a tele ai tangata. E le kai fia o iai nā mea. Ua la va alu I le whanamai tele. E nofo mai e le tai au e kaua e le keimia wa ai ai. Ia ona o le taungata. Ia o le sida vaenga tuna tātou sila. Iai. Ia, whaatala wātu I nai Australia o sola mamau atu wai a le tau whai a le fiu tala paunga. Ia, a tono le mafuta mai foi le rei vaenga o le Aoauli. Ia, ma whianga I foi banga ruenga o le mepito siliana tahua o le usita ia mami whai le mea na whai atu wai mami ai le o le whai o lou loto ma lou malosi. A wā a e vai. Ia, e ke koe palasi mai ia e o mami a le whakari aku a review.
te upea ilo uanganga Amatanga o le pisingisimo se la asanga Oloa male fale aeta ofie matai Manatu ile malosi langona ile vai vai Mapu maiti na ole olanga Samoa utele fatufua o setala Polonga e tau mawhaie atina e Nau nau ia maua selu manai Atali i le anga leanga Le ai se ono sai Susuko mai tau sanga fea ngai pea mawhainga ta Nono po i malono uta Wa pei i tau se panguta Talafe avea i solo molia i le tula kono Fai mai e tafi e se ita o fanue umi o sa olo Pena paana tinati inga uta ole puiai E langona ole fefe a o Yesu na ia tai tai Tasi va malui va mapui maota o tau pau Ai amata le tanu finau ina ia mautu Maiti na ole olanga Samoa utele fatufua o setala Polonga e tau mawhaie atina e Nau nau ia maua selu manai Atali i le anga leanga Le ai se ono sai Setala Polonga e tau mawhaie atina e Nau nau ia maua selu manai Atali i le anga leanga Le ai se ono sai Mapu maiti ngā ole
te tala Polonga e tau mawhai e atina e Nau nau ia maua selu manai Ai tali i leanga leanga Lea i se o musai Fatalo fatu lau whaafonga le nei tūla le aso alumaya o nisini o tātou report i umwhaina tū whāta Cielo Radio Samoa mo lau whaafonga. A o tāpena atu le sui o le vaenga whaupawhai le leipa ia Rakesh Naidu. O se taitai leo leo si nia mtanga luenga o leo leo New Zealand. O leo o whaamawina le whaatino ai se sa ili linga a o se suenga le au nanga whaasanga ia te ia. O se vaenga wanga ia whaatino ina ia sa ili pe na iaini whaamaumaunga ma whaamtalanga ma ali ali na whaasoa atu e lea ali i leo leo sinia i le vaenga whaupawhai le leipa a o whaatalanoina lona awa iatu e tamoe mo lea pāti. I reporti ma le New Zealand Herald o lo whailoa ai le komisina o leo leo New Zealand ia Richard Chambers. E leo iaini whaamaumaunga o tā uai le tu ina atu pe na whaasoa e lea ali i sinia ni whaamaumaunga ma ali ali i ni vaenga whaupawhai. Ai o le a whaatino pea i loilonga i whailoa inga mafono tanga sa ia awai ai. Pe na iai se taimi na whaasoa ai e Naidu ni whaamtalanga. O Rakesh Naidu o se taitai leo leo lo avem whaatono le vaenga o tā ua le New Zealand Police's Ethnic, Iwi and Communities National Partnerships. Ma e lona se fulma e tolu lea sui tau wā mo le vaenga whaupawhai le leipa. Ai talu wai o le tele o atu ungalunga i leona tu ina atu e lea sui tau wā o ni whaamtalanga maale ale le au nanga o leo leo e tu sai foi mamata upu lau tele o le ala lea na whaatino ai lea vaenga. Whamanino le komisina ia Chambers e tāua tele le whaatu mawina peo le tuto atasi o le au nanga leo leo. Whapea ai mawaenga tau whapurikiki. Ma e te tau lava i so se leo leo o lo iai se whanaunaunga e awai upu whai o malo. E nei whailoa atu i ona taitai ona fuafuanga. I le tūlai ai o lea mta upu o lea na tali le taitai le leipa ia Chris Hipkins o Rakesh Naidu o se tangata whaamaoni ma e lea i lava se taimi. Na tu ina atu ai e lea tamali o ni whaamaumaunga e peo nei ai ni māsarusalonga ua whaailoa nei. Iniso tala, ele o tau whaailo tūlanga lolo wao le tau a awhiai ni so whaitu o Wellingtone i ona ngā taifale i saute po le South Coast. Mai reporti o leana whaamawinai e le te leni a awhianga mai tūlanga o le lolo wao le tau. E peo na muli mawinai le sautelo le sami ma maua lunga o ave ma ngalu ma o atu lava i lunga o le ele. Ai ui le tele ai o ni a awhianga o leana maua le fautuaina ai o le toa tele i se poloa inga o whalavlave tutu whafosei po le state of emergency. E tāpuni ai le tele o awala ma le anga i ese ai o le toa tele mai o la tau fale i a whaitu i la matango le neiva yaso. Whailo fo i le toi whaaleo ngā ina o le poloa inga le Aoauli o le asolua. Ina ua whaaleo ngā ina tūlanga mātu i ia nei iai. Po le vaenga o ta o le high risk period. E ui o lo iai pēr fautuanga malapta inga mo o ngā sami. Ta ua le whaatino ai o ilo ilonga i tūlanga o le whaitu. Lea na maua atu ai le telo swa sami ma le one no o atu lava i isi tūala. E au fiai whaitu o Fido Bay ma Island Bay. Ai o le tūlanga le lei e le iai se fale na matua ia fia. Whamawina reporti le fisilingi ai le to'atelo tangata nuu o ia whaitu. E na talawhia ngai le whaatino ai o se poloa inga. Taluai e le i whaapea na matua ia fia ma pangati o lato wa ai. Ana tali le pule nuu e saa o matonu lana whai unga na whai. Ono lea lava na whai i lunga o whautuanga ma lapta inga o le ono a fia i o tangata lautele. Ai maise lava i tu o lo lalata i le sami. O lona whanaunaunga i a whaamuamua pea le saunga le mua o tangata uma. I wairarapa o lo whaatumawina le iai i lalo whautuanga mo o ngā sami matulanga lolo wao le tau. Whamawina e sui o le vai tau o le malolo si telo savili e o atu lea i le se lau kilomita i le tu la. Le o lo whaapopo atu i le matau tietele o ave mangalo o le sami. Le o lo molimawina ai a fianga i tu o lo lalata i le sami po coastal areas.
Mai tala mulmuli o whailoa nei e sui o ta o le Poverty Advocates. Tūlanga o le toatele o whānawa onga wa wa aia le anga i esa ili ngā luenga, ma ua whai ngā luenga foi. Ina i o lātou fesoswani atu i tūlanga pangatia ua iai o lātou a inga. Ona o le taunga tātele o le soifuanga ua iai nei. Ma o se tūlanga ua whaaliai atu ngalunga. Taluai ua tauau na fia le ola soifua ma lolo ina lele o le tamaititi, ai meise o le ola o oina o i lātou nei. I se tasi o mata upolo o whaalia ai se talavou Samoa, e le vasenga sfuma le tolu le aonga maolunga o Papakura High School, e ngoa ia Sam Saenga, lea na whailo ma whaamatala, e o atu lava le lua se fulu i tū lai le vai aso, o lo onga lue ai i se whale o loa po se supermarketi. O lona tu o atu leo le tau au fiso soni siona tu a tama, ma siona a inga to se fulu ma le tasi. Ta uele nei talavou o le vaaya lofa lava i siona tama leena mafuai lava o na ianga i esa ili se ngā luenga. Whamawino le tua ao Sam o se aveta avali o le vaenga o le Uber driver, ma e whaatino fo i sana pisinisi la ititi. O le whaatawina atu leo o keke pua e tau mawhai ina ia maua se seleni e tau sia i sio lātou a hinga. I reporti ma le Child Poverty Action Group i le tausanga lua o lua whaal o whamawinai. E la talava le sefulu lima a tupulanga talavou o lo o ngā lulue mo le lua sefulu anga i le lima sefulu le i tū la i le vaiaso. Ono o a fianga le tamau a inga. Ma i ia whaamaumaunga na mauai o le tetele o i tū la e ngā lue ai se talavou. E whailava sina o ngā o na fianga i tau mawhai ngā whanau ia o onga. Whaamanino le sui le Auckland Action Against Poverty ya Agnes Mangele. Le te leo a fianga e pe o le uti o havanoa whanau i tūtaua o onga o le alato maua. Ma whainga tau na usia fuafuanga se lumana i le lei. Taluai le alo le mawhauwhau le tamaititi i a fianga o le ainga. Mo le aonga Papakura High School o lo ta ue le Pacific Liaison ya Lesieli Samiu. Pe a ma le fase full pasene o whanau a aonga o vasenga suma lua ma vasenga suma tolu o lo ngā lulue. Veso sani o lato a inga. Ai ui tu langa whainga tau lo whea ngai ai ma Sam Saenga na ia whailoa o lo mawalunga lava ona moe mitinga ma wha moe moenga e wha au wau ana o onga ma anga i atu le universite mo se lumana i le lei o ia ma siona a inga. Tato reporti na mwhaina tu wha ta CLO Radio Samoa mo le nei tu lao le aso wha whitai wha fonga mai tō wha soifua. Le dawa e toi whafunga i se whaoponga rao tātou tala i vai whanua o le rei Aoauli o le aso lulu aso se fulu le o le masino yuli e pe o na funga tātou le matapareina e le whiunga ia le ulua i li aisha hucho le vaenga o telefon ala Radio Samoa. O tala vantu le ni vaenga le aso i mantu ala gantai leo le whana waonga le dawa tu waonga o le nei fo i Aoauli o le aso lulu ma lo tomaitio a mai o tau e a mai lea onga ia sa e kamalele ma e usta i le whaia onga mai teine lelei e a aua le polita wha maule leilo fuspa tono a tātou tā vale au le ianga i antu o tau e a mana i o mātua foi a inga o lau wha muli mai aua le whaia le si tamaititi le si tamaititi o le mengai kupo le pisa Ala wenga nei le tātou tala o le tau mo le somla so antai au mo au ki lani ma Samoa e peora wina mai le lo fisa le vai tau mo lo si la fia o mei o le so e langi le lei le tau so vili angi mai le so mai le tu i saute e ma whanawhana mo le dei ia so lulu se fulu ma le lima tike ring longawing e makwa e ma lili e apa a so vili fafo ai o le malulu il po ananei o le a tutusa le ma le po ana po e ono tikeri leo le a whianga ye mai tātou nei au kilani. Whamai o le a ngoto le lai le whiawhiana nei le se furulua minute te ai le tu la e lima. O le vaingamola so antaia mo au kilani o soane le la i le lusfuruiwa minute te ai le fitu i le taiao. Whamai e langi le leifo i le tau le a so antaiao. Ia ma o le hangi mai fo i savili mai le tu i saute o au kilani. Tātou wanga i tulo le ilo tātou taro i Samoa wha talafantu le nevaeng o le fiafi waiva minute o te aile tu lai wha i Samoa. Ea te lofo i o naua
tulata ina mānawa ngā ruenga nisi. Ia au isi vau o le vanta whau ai le I mānawa. Ia po o lewa vui na sola ai le I mānawa. O winga o le tau mō Samoa. O au savili o le toa o loa lo ufitia I pia Samoa. Mai au mai au mana timu ea a fia ile aturu wini siu taimi. O le tala fia e leo iei se fautuanga po o se lamtainga o wha malo sia mō laufunua umo Samoa. Kwa mangia ke lele ngā kala. O le waingala mō le somo Samoa. E ufitia se vaenga le langi au ma timu pupu I vaenga maululunga. O le vaenga mō a tai au I Samoa. O le aiai timu pupu mai whiololo wha solo ina malosi savili o le tua o loa. O le tūlanga nai pe o le iai a winga o le tau e le nganta mo I tātou I am kilani. Ia ma pefo I alo tātou wha sinamanga I Samoa. I le nei a salulu au whenga I le turu mga aluenga. Tūtuma whaiva alo whirima. E le nganta I leo le awiranto leo whanau. A onga mai a onga I a inga o lo wha mai. Tasilima I Watolu Amo. Radio Samoa. If one does it, no wonder why they come again. All they want is one thing, can't get their hands on it. Kangorima do yai, kangorima do yai. Shout when I need, shout when I need. Poliaste me manganga o ai mongangi, pose me ai, pose vai lima liwaya. Se I shout la umongangi yakako, se I faai vai kako umangi. Se I yalula o kenge, se I swipe langaka. Poliaste me o yai, se I shout yangangi. Po I po sa wika se mi mika I la pole ya se fangwa maua pole ya se me o yai va ile kako pepa po o se me kuku wa ko fiki mai kai so le ka se que le me pelo le wai yai nge kanga ka este po yo la ko la fika mai ka yai se shout mai me mo I au ke shout mai pelo au ke shout mai yo fika pa pelo fa ka ka shout ai ko ka u ka umanga la langi fa penga la la fika Ika yaka ika, baby when I need shout when I need. E pensa l'esponsa sia okay. Shout when I need, shout when I need. I wake up fe uma louca pe. Shout when I need, shout when I need. Le patin talali se le Aouli. Shout when I need, shout when I need. Se staka au ke songa shap se yo o ngai. Tango o ka soche nea ko ke fia manga o ai. O le are kaunga ka o le kau o kuki ai. Ku uia ke a brother, you know that I got you brother. Kango e au mai, triple mai. You know I'm about the life, yes mama, just like how you like it all night. Ko ako a le kai kai, ko ngā mao sia lau kanga le e amo ai. 1.5, toki sa o loko ai. Loa e koe au mai, wha a paura lai mai. Ko me ingu so se nea, pule o e sunga ea. I'll shout all night, keep it coming all night, keep it coming all night. I'll shout all night, I'll shout all night. When I need, shout when I need. E pensa l'esponsa sia okay. Shout when I need, shout when I need. I wake up fe uma louca pe. Shout when I need, shout when I need. Le patin talali se le Aouli. Shout when I need, shout when I need. Se staka au ke songa shap se yo o ngai. Mai loa la, le kala le au mala. Isa online, se princess tight. Ngau le shau fu, ale ai ma se fika. Ngau le whawang kumu so le ilo. Shout, me, I won't get the police in my coupe. Money, but the people in the mother and the stupid. When I need, shout when I need. E pensa l'esponsa sia okay. When I need, shout when I need. I wake up fe uma louca pe. When I need, shout when I need. Le patin talali se le Aouli. When I need, shout when I need. Se staka au ke songa shap se yo o ngai. Shout, I won't get the police in my coupe. A whai ua mūlau pa anunu, mana tua. Tia ai ila lapisi e la fo iai mea ai. Ai leo le pini lapisi maa sani. Langai le ai masi vaenga o mea ai mauna lapisi e wha ama umaua.
Tamaki Turuki, all together, Auckland. O whea te lua oi ai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha. Wa umana whailau siaki. Le ai, o le māle nei, e lai titi tele. E leo toi whapena mā, wa pa u I lalo le tausanga I le 5 o oi le nā, ma oi fo'i pā. O le tau sanga mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau fale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tau sanga ona la fo ato loa lea o mea fai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga mawhai, se ia atoa lau 5 tau sanga. Wha mole mole, whai moi mātou. O le a lafo mai I le meli. Le Shine Dental. Whaapafunga mai I whaapitoa o le nei vai tau. E whai a fuole siaki o loa I le Shine Dental. E 5 lau iwa le tau o le nifo whaapipi e tasi. One Tooth Acrylic Denture. I le Shine Dental. Susu mai le tātou whale fau. E au tawha lawa o le whale tuai. 5 Great South Road Manukau. Telefoni 255 ono whawha. 255 ono whawha. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. O disi nao tātou whasalonga whapisinisi le nei vaenga o le Aoauli. Ia, wālawa le longa puiri o lau taupa ia. Ia, malo o tau mamanfo I nisi o tau tua maoranga. O lau whangaina le tātou wala leo le Radio Samoa. E whaalawi loa ia la tau pisinisi. E mo te bidei wha talavantu ia Liurina potoa unei nai ne yafu. E awa pefoi whengi koi. Taile ma tabai. E le ni vaenga o le Aoauli malau ka mau whanda le lana pese le ana whamai e shout o e ngangi ta longa winga oi e le oa ai koe shout wha kolu o e ngangi sun maleo na miru te te ane le tu line tolu anga ya tu tanto e momoli le whana wa onga I a inga o lo wha amuri mai
tele mana o lava. E fa a pele pele o ene I e matanana. E nana lava lo ua lofa. A e fa a polonga o e pe e te ma sola sola. E te fiu lava e to mai. Le se file mu e te lua fea nai. O te mana o tofo tofo o e. Fia ilo a mea nai e ilo loto e. Ne I e fa a tanga file mai. Ai o tutonu o lo loto. O le lio na fe ai. O le whainga o le tama futanga na o na feo feo I lava. E le I tai tai o se tai mi e sulu ina I se mama. Sunga se ilonga ha e pasi. O lau su e na pe e te lava o no sai. Pa ato ata no no fo moi. Ai ua mautino halo halo whai o I le oti. So a whaali sa o atu. Lea lo famoni lea o te no fo mau. E le o sa o fia tama matu. Alo o fia manu malo I lo fatu. E te fiulava e te whaali I wana olo u ata ata mo u pati pati. Wa atili aina o to whaali li pe a uba ai atu e matangi tangi. E te fiulava e te to atuli ina I asu ia ia winga whaali. Te to fata wha o e la uhani pe e te lava tatari wha a fita uli. Baby awe keika, awa ngai a fika. Ngā loa lo fai whāri a lu mai paika. Te mao ia e masangi, a sore ata ngā sore hangi. E ringa o se fia fia e te muarengi lalangi. O le mafu angle ngā o whaari a kou inga le anga. Te mao ia e masangi, a soe so wai o le masa. Awa a whae pui pui ringa o se fukau sanga. E li kala I le o ke wha au le ai o nganga. A o makiwa, ka lia a kele o kupe fia fia. Ka lia le manguia, ka lia le mawhakia. A o lea o vai aku ua lewanga e saumia. Beli loma le mama, te kolo le manguia. E te fiulava e te whaali I wana olo u ata ata mo u pati pati. Wa atili aina o to whaali li pe a uba ai atu e matangi tangi. E te fiulava e te to atuli ina I asu ia ia winga whaali. Te to fata wha o e la uhani pe e te lava tatari wha a fita uli. Fokua o kia o ila ua mio ngā ia e whai ia. O sa wai whai pare busu e wha au wau le kilo e whasia. We make that story more excuse for pare pasia. Kile for fulanga le kau mu me sea sea. Ovolo mai so salo se kuia lo inga inga. Wha pare male pe ia o le inga ngiwai pe mo sasa. Kama whakanga e pe o alau ngā kai lungo papa. E makinga ka e suenga ka se alo whai ngā kamaka. Ki kele a pe senga ia e makua I le uo. Au au ka lai kau whalili. Ai e se lo o rufa wha mao ia o ilo wow. Yo! Ole asila tu baby lau si kaili o lau su e ngalea ua pasi. Na o faita o e la u baby a o lea ua leva na e sauni. Wa o wila o e ua sili wa sa o hale tangata na o fili fili. Mo I o teleta solo muli o oiolo u tofi e o ile o ti.
Ani o foringa, sa o a oikini. Lai hiki kou wale wale makua ngero binga.
it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it. Hey, shake it, tú la ves. Cómo hacer lo suyo, tú la ves. Kanga sui whewhiloi mole tuaina I ala mo whanau fo I aingolo wha mole mai le tu ai wa onga I le rei Aoauli o le aso lulu o le aso le tupu inisi o tautua ma o ranga fo I tonu o le rei enturu malulu o New Zealand I o e malo le foi e malo vole sila malo le wha totoa ia tautou e a ave ta vale o lo fo ina ta ta vale amata mai mantua se io la vai seisia pito I tito lo tono le ta vale vai ane o la antou fusi pa I le tawanga I tuai a ingolo wha amri mai. O le tala lea o le a o wha ilo atu, soli. O se tala wha anoa noa, ia ma se tala I wha te ia I fo ilata I ta ia whaita watu. I se mea wha pēa I tupu I se whale mai. Ioi, me se lava pēa tātou tala noa I tino maliliu I lantou ua maliliu. Me se lava na yalo ma whana witi. O le tala le nei, o le tala mai se tasi leo motu o fiti, o le motu whamai o le lona whai leo motu la popoa o le antonu o fiti wa o fiti a whaisi tele o na motu. Whamai la le whaamatalanga, o le motu le ingo kadavu, e tusa malevalu se fulu malevalu kilomita I le I saute, o le lau mua I suva, ia mai whiololo fui tanganta o lo whapele o na umawai. I to tonu o le nei motu. Ea mai o se tala matautia e pei o na ta ua maila e nisi o le ainga o si alu o le toto le na maliu ma te wailo na tino I to tonu o lea whale mai. Whai mai. Na luantu I lea si singa a le lantu ainga I le tino maliu o si alu o le toto. Sa whapea lea o na maliu se ngase fo I sa whapele o na whenga iei maia. Pei taila, ina ua o antu le ainga e siaki le lantou tangata, po lea fo I anu olu toto. A wasa antau fia lea fo I lele whai le post-mortem, ia pe whai ei su e ngā fo mai su. Pe iei se isi mafua anga e se mai ele mai na mafua I o na maliu ia lea anu olu toto. Ai whamaila ina ua antu I le aso e vai ei le tinu maliu o le pepe. Ai si I mai to tonu o le potu le ana iei I lato. Ia le mole mea ka o le kula. I tasi la fia foi a tātou eskizi e whaunga I nei po kako chili beans foi ele ave e tō iei to tonu mo meo aisana wha malulu e leo tātou whanguinu ma mea wha pena. Whamai o le kula wha pena e tumu I aisa. Lea santu iei to tonu le tino maliu, o lea alu toto. O ke whai aku so leo a umakua pasi ma le ofu. Ai mafua maila, ona o le wha le tonu o le sapalai o le ele tise, I to tonu o lea fo I motu, o le antonu o fiti. Ai maratua fo I le antonu o fiti e whai asi mawalunga o lona ta mau a inga. Ia ma mafua angala lea, o lea wa wha ilo mai e le malo fiti. Ia le tuidantu leo le tino I tupe tusa malefitu tesi malefitu miliona dala New Zealand. E wha anganga lea e fausia I nai. Ia no fuanga e ta ua o me ta ua eco mortuaries. O le whapelea ona
whaatuina e le ngata i tono o le motu. Ai au fia antu ai manisi motu o le antunu o fiti. Ia, o no fole mo mawhau whape, soli. Kalo whai sia ai. Talo whai sia foi anu o le tutu. Ewia o le tinu maliu. Ia ai leo se mea kako ke wha keme foi lele ia. Saua misi mai le pusa aisa. Saua misi mai tono se potu. Ai ko usa o ar kingu maliu o le pepe. Iko kongo o le kula. Kalo whai ai wha kumu ia isa. Ia, talo sia da o le antunu o fiti o le Pasifika le tula i mai ai lea mea maka kia wha pengi. Ia ai mafua mai lava i le wha le tonu lea o le sapalai o le pawa. Ia wha le tonu atu ai mafi wha leo leo le sapalai ale le tise. I le wha le mai ma le wha le maliu o le fo i motu o le antunu o fiti. Ka fefe e ka fiolai. Ia o se tala wha no noana i le nei vaengo le awuti. Ia e wha tupu manatu fo i mo i tātuk. Ia e aluesi aki le kingu maliu o le kou ai. Ia antonu ai longa e tupu mai tono le nei antunu o New Zealand. Ia e ono tupu. I se antunu o lo whapele ona wha le tonu ele sapalai o le kisi. Ia wha tala wha antu ele nei vaengo le Aoauli aro peti a mai lanta malai. O le mafuta mai nā i Queensland i Australia. O la tauti, ma lo le whai o le whaiva i misi lava i a mantua. E ma whanau i anga i antu i ai ngolo whaamri mai. Wha misi langa ngolo atua i si ai. I le antunu o fiti. I a masi o la antu tangata le na tu kongo la ngā. Le ngā kula ai wha kumu i sason. Ka fiola e ka fefe.
le whanau. Tau tua nā matua mai lei o le whanau. O le manui a lena mo aso asau. Se ainga o la fia fia o le alofa uangia ngia. O le tofi mai le atua o le whanau. Siwa uanga oi oi lolo fa ape epe e ua loi loi suiti sua malie pe o se poi ninoi pe o se loi a siwa uanga oi oi lolo fa ape epe e ua loi loi suiti sua malie pe o se poi. Te aluina uta I moto o tualo uo fisa Esu e mai so ufa amalu mai nela So ia e te alu faala Aue, nata lupe lupe Aue, tangi tangi aue Olo ulo tolea Tauina fa apea Tauina fa apele pele Minoi, minoi, Just think a minute. It could change everything. Think a minute.
School tests may not be fun, but they're sure important. In fact, final exams can decide your whole future, whether you go to university or not, or what kind of lifelong career you have. So if you're not ready for a final test, you'll pay the price and suffer the consequence, sometimes the rest of your life. Some teachers give surprise tests or pop quizzes, so no one has time to prepare. You know, every one of us has our most important final exam coming, but none of us knows when. Death is the biggest pop quiz we'll ever face, because whether we pass or fail it is going to decide our future forever. You see, death treats us all the same. It doesn't matter how rich, famous, or powerful anyone is. We're all going to die. But none of us knows when. Princess Diana of England was the most famous woman in the world. Her photograph and face was on more magazines than any woman on earth. She was rich, powerful, and beautiful. She was royalty. Yet Princess Diana had no idea on that romantic, enchanted evening that her fairy tale life would suddenly end in a car accident. But neither did John Kennedy Jr. He was young, famous, rich, and married to a beautiful woman. Yet with all his money, power, and success, he had no control over when and how he would die. John Kennedy Jr. had no idea when he took off in his own private airplane for a fun weekend with his wife and her sister that all three of them would be dead in a matter of minutes. Much like his own father, President John F. Kennedy, had no idea on a bright, sunny day in November 1963 that he would suddenly be shot to death, ready or not. Don't you wish you knew when your final test will be? That's why the only smart and safe way to live is to always be ready, every day. And the great news is you can. You can actually be ready right now. Just ask Jesus Christ to forgive you for living your own way and to help you start living His way. Then every day you'll have total security and peace of mind that when your life's final test of sudden death comes, you'll know you're ready, even if it's today. Just think a minute. Asusule vas Aouli
Whantunga tuai mosi sua pe o toi whawhawina mai whantunga fsoswani eile I ai le ringvaenga o le aso taurunga tuai le polkala me le think a bit more I tātou umalava le nei a fiafio le aso lolo o laua toi valu mala whamidute o na tā leo le tu la wha tā fwoi le wha wada atu swa waponga o tala I vai whanua ma tala I tā longa le ngana peritania se ia toi tali mai le whalatua ia Miriama la la toa pomare o na toi wha wau fwoi leo le awidanto tātou tala mai le Pasifika male lalolangi e pe o na masani ai. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. Ja, ua taulunga tuai nama se tūtō mo I Samuel le ia sululu la singana wale tūtō mali. Ele tātou maftanga e poto ala tautai ele teimi e sasi ele ana vai. Taitai atu ele tuola o tau soi fuma la manto ola an tai au toi maua e foi. E ale tātou maftanga ele porkalame o la Aoauli ma Fofogamua. Tapena mai le sao le fionga ia le a tau savea. Ma le porkalame le nganga I fo faiva. E le fia fileisa I au li foi le tu lai. Ono au ne misia le tātou porkalame nao le malu I fale. Fatasi mele faltui ai mele palamo manisi foi o ana malo la ngantei leo le a fatasi mele fionga le minister o soi fuma lo ina o Samoa I se taimi o le FF day Solo imatautu male penisula mai molino le taitu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa vali vali le masina se I esu sulu ia Samoa no uatulu se I fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata lato tulele a omae mane ilano ole niu na o masia ukele Ele mafai hama ona ngalo le tape mali o mai singano ono fono ai tine matama yunga lona awala lau papa le masina se I esu solo ia Samoa no uatulu se I fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata lato tulele a omae mane ilano ole niu na o umasia ukele
Le perina o le Pasifika e fai mamita mitanga ya ita Wafa apea ona lawi loa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se I esusulu Ia Samoa lo uaturu Se I vai mafiangianga Ie banga atele matama Olo o sisiva hai mapepese